Чир-суун арачылир пӧгін хаҷан полза чиит оолның алнында тура тӱсче. Служба иртпеен ооллар чон аразында хаҷан даа улуғласта чӧрбеҷеңнер. Че полған на кізінің позының сылтағлары поладыр. Ана ол сылтағнаң иреннер кӱніне азынада тимненіп, кӧзідігні тимнирге хабастылар Хакас драма театрының чиит артисттері. Чир-суун арачылиры сӧстерде хайдағ алғым сағыс салыл парған. Хайдағ сӧбіреде амыр чуртас поладыр. Хайда матлама чурт ээзі. Аннаңар пістің кӧзідібісте армия хабылар чииттерге служба иртер алнында улуғларның хайзы пірсі чӧптері туза полар. Чиит олғаннар пістің чир-суубысты хайраллап, ибіре прай хадарып, пасха чоннаң, хомай сағыстығ чоннаң хайраллап чатхан, армияға тартыл чатхан олғаннарға прайларына мин пик амыр хазых сағынчам, чтоб полған. И армияға парчатса, пірдее чалтанмин, и иптіг туғаннары, таныстары ӱдес, мағат чолға, улуғ чолға ӱдес, чахсы прай пар килзіннер. Мин служить полғам Дальний Востокта, ракетный войскаларда. Ол времяда ракетный частьтар вообще считались элитныйлар. И дисциплина прай мағат полҷаң анда. Азых нимедең пірдее прай ӱлӱкӱннерде, мында, ӱлӱкӱн столлары прай чағ нименең полҷаңнар. Офицерлердің, сержанттарның аразында піди, улуғ арғыстарның аразындағылай чіли піди прай ынағ полчабыс. Кізіні піди хыйыхтапчатхан или ниме салбисханы, мин, хайда мин служить полғам, ол ракетный частьтарда пірдее, ну, полбаан. Хайда служба ирткезің, ниме сағаа армия пирген, паза чиит оолларға, хайзын армия сағыпча, ниме алғап пирерзің? Мин Северобайкальскта служить полғам, анаң Железногорсктары ниме, ызыбысханнар, анда служить полғам. Хайдағ частьта? Внутренние войска, МВД Российской Федерации. Ниме пирген сағаа армия, амғы армия? Анда хорғыстығ ба армияға парарға? Чох, хорғыстығ нимес. Мин анда сала кӱстіг арах пол парғам. Анаң, ниме, кізілернең чахсы пілізіп, но, ниме, ӱгрен полғам. Хайди чоохтанарға, хайди поларға кізілер аразында. Полған оолға армия кирек полар, ниме, чуртаста ол кӧмес полыс пирче. Андар пар килзе, ниме, сала ой полар чуртирға. Чир-суғны арачылирға уғаа мағат тус минің иртер. Пірдеңнең хайди-да анда саңай чииттер, ир кізілер аразында посты хайди тудынарға, хайди-да анда ниме дее полча, хайди-да пос, ир кізі пос полча анда. Пірееде ниме дее конфликттер полча анда, харбазығ пол парча. Анаң хайди-да командирлернің піске пирчелер поставленная задача. Пӱӱн иттерге. Піліс алчазың анда. Мин служить полғам Тихоокеанский флотта, разведывательный корабльде. Пістің полған анда техника, хайди мин полғам радиометрист, оснас. И ниме, пістің полған походтар полҷаң по западное побережье Американың же, Штатов Америки. Анда мағат надо пілерге аппаратураны, Прай анда парча, хайдағ, ол туста мин студент полған туста не полған за, соох чаа полған. Пістің арабыста, Америкадаң Россияның аразында. Кізі мағат піліс пілбезе, син анда кізі пол полбассың. Кӱстенерге кирек анда матап. Мин хайди ӱгреніп, піліс хайди алып, анаң кем мағат че, мағат анда орында турча. Паза хайди кізі поларға кӱстіг поларға кирек. Хайди хабысха кӱстіг. Мин служба парар алнында школада ӱгреніп, вольный борьбадаң айғасхам. Аның ӱчӱн кӧп ниме кізее пирінмеем. Чох тирге кирек аны. И анаң улуғ кізі ниме сых парча. Анаң андағы пістің командирлер, кізі хайди махтаға сыхчазың. Тоғыс иділче мағат. Че мин сағынчам, кем позын кӱстіг ир пол парған ӱчӱн парарға кирек армияға. Службаға, ну, кем хайдағ ниме че кір парар. Пірдее нимедең хорыхпин, посты пӧгіндіре тутча кирек. Кӱстіг полыңар, амал хайди оларды школада ӱгреніп, ол физкультурадаң мағат айғасханнар, секцияға чӧрзіннер, тренироваться полғаннар, борьбадаң, бокстаң, кикбокстаң, прай ол нимелерге ползын. Ир кізі поларға кирек кӱстіг, матлама, прай ізестіг. Ӱгретчі полчам, Капчалайда, Усть-Абаканский районда чуртап парчам. Иреннер кӱнінде ниме алғап пирерзер пістің иреннерге? Хайдағлар олар пӱӱн? Иреннер сағамғы туста тың на постарын чахсы сарынаң кӧртіс полбинчалар. Аннаңар амғы чиит иреннерге надо позының чир-суун алғыстирға, матап сірернерге, семьязын, сӧбірезін чахсы иде, тыыда чуртап поларға, палаларын, ипчілерін хайраллирға матап сірензіннер. Я. Сірернің семьяда армияда служба ирткеннер пар полар? Я, минің апчағым армияда чир-суубысты арачылаан, я. А, и улуғ оолғым тоже. Я, амда улуғ службазын апар парча, улуғ оолғым. Хайда? Мында, ам, Ағбанда чуртапча. Изен, іҷем, изен. Читтім, я, Ағбандазым. Я, пӱӱн иирде килербін. Че. Стол тимнеңер анда. Кӧглет естілер. Че. А, ниме сурчадыр ба? Я, сурчам. Мындағ ол хайда служба иртіп, піди махаллығ айлан килді. Хаҷан даа мин маменькин сыночек полғам, чох тигі. Позым Бердскте служить пол пас килдім. Я, чииттер, уятпаңар, параңар, прай чахсы анда, пір чыл, пір дее пілдіртпин парыбысча. Аннаңар кем сағынминча піди, ибзер піди айланарға. Ух, ух, ух. Аннаңар. А Бердск городта хайдағ частьта кем полғазар? Бердскте мин полғам разведка ротазында. Аннаңар анда прай служить пол полдым. Ам прай пілістір ал полдым, ниме кирек, ам мының андар чуртап парарға. Армияда хорғыстығ тіпчелер. Че, чӧйленчелер. Сыннаң тіпчем. Андағ пір дее ниме чоғыл. Пастап кӧмес сурчалар, анаң прай ниме чахсы пол килче. Ол айланча. Аннаңар хорыхпаңар, тіпчем. Чииттер прай кізіні ӱгретібісче анда. Аннаңар чабал сағыстар сых парыбысча, чахсы сағыстар кір килче. Чахсы ба, хомай ба, армияны хайдағ даа полза чииттерге иртерге кирек. Аннаңар алғыстар ӱстӱне алғыстар. Пістің хоос кӧзідіглер тимнепчеткен редакция прай иреннерні алғыстапча чир-суғ арачылағҷылар кӱнінең. Пик хоныхтығ, амыр, часкалығ чуртығ полыңар.